Лейка Эмили на видео. Это похлопайте, там разгон там. Настя подхватит. Давай, давай, давай! Много? Нет, немножко. 6, 7. Россия! Россия! Россия!